Shalom madihita amang inang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang so masuk kita tu acara para menggota. Perjulu mata pada redohan ang pikirata. Martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta, marid de maita siya bukit de nomor 27 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia na tumo palangi do tanoon. Amen. Luluhon maahu ale debata dala prabadahon badak kudopak bangso naso daulat roha say palua maahu sian bawa siluhon si pauto dohot hajek kelon. Ai ho de bata haroroan ni hagogoku tongos mahati urommu dohot hati korammu akka namanugu wahu patarwahu tu dolok ni habadiomu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang para si roha na sumurung namadok mauliate mahami tuho sian nasa roha nami ada di leon ho anakmu nasa sadai tuha matean homokop pami asa unang mago na porsia di ibana alai asa hanguluan na seleleng na dinasida tatak mahami ale ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabihabe diaun dot hati gorat dihami. Say sama dosa nami sa luhut ala ni pilihan na sundinggan. Na pinilihon nai humokop pami. Say peleng mapinggol mo tutang yang nami. Dela asi maruham dihami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji matuhatta. Parit de maita sia bukit de nomor 200 sia bulusia ayat sada. Langit
Tatangihon ma patik ni debata, ima patik perjulu dot lapatana. Patik perjulu, ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta, dang jari marakup ahu bainomu debatam. Dia do lapatan ni, ondo, ikon ubier rohata jalo humolong, jala upos mida debata, asa mida nasana adong. Ido sahatna atong rak mangido gugo mahita lahu maulahon patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapuji matu hatta marid dehi tasia bukit di nomor 172 ayat sada. Tatopoti marusatta tu ado pandai debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata aman nami na di Banua Gijang. Horo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sayasi maroham di hami akka na mangarsakod dosa nami. Say sahabi matu bagasan rohanami hasisani dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapur siyaon. Laho manggotapun nasa dosa dohat rohapur tibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jola na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigima baga-baga ni demata. Taringa Tuhan sisani dosa. Molotung adong manangisi namar dosa. Adong do pangodiota diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringo tu dosata. Alai dada holat taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapun mari debata dari Gijang. Amen. Tapuji Tuhan ta mari demahita. Tabege mahatani debata. Imasongon turpuk epistel di bagasan mingkutta sadarion.
Imana tersurat di panurirang Jesaya bidu 40 mamuka maisian ayat 10 1 ayat 20 sada tajaha ma amang inang marsikap marsoring di ayat na perpujan nong rak mahita majahasa songonodo hatani Jehovah na umangaleho dalat di laut jaladalab balobung di bagasan aka ayat na doras unang bipaingot-ingot hamu akka na masa na jolo jala unang bipikiri hamu akka na rubi pasangapon ni akka binatang di ladang maahu akka gopul dohot akka pidong utto ay lehonok kumaayek di halongonan akka batangaik di tano bakal-bakal mga lehon minum aik bangsoku tuna hupiliti rap hitamat jahasa ima bangso nahu jadi hodiahu mamaritahon hamuliau kusogot ido sahatna martuaru akka na tumangihon hata ni debata jala na piopsa. Amen. Terpuji Tuhan ta, mari dimehita. Tidak ko mahata haporsiaw tay songonahin tinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sondok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah hido ama pargugu nasu hatu dosan na tumapalangi dohok tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabegabian siantod di porbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na banti tarpajal lo ibana di hao pinorsilang na tua tebano toru dung ditanom na mula mangulir patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu simon de bata Jehovah amanai pargugo na suhatu dosani di sima ibana pay mulak sugo tanoon manguhumi halak na manguluhot na mate au porsia di ton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panela Kristen akka na badia dohot di asisan di dosa dohot di hatai na mandok mula manguluso daging ni halak unang mate dohot yang oluan na surasuda. Amen. Tapi gema titik Salom madihita amang inak. Tabege matiting ni huriatta di minggu sadarion, minggu tanggal 3 bulan 4 tahun 2022. Na perjolo goar ni minggu,
Gorni minggu sadarion ima minggu judika lapatanna luluhon au ale Jahoba. Topik minggu Kristus do padang situjuon. Napaduahon protokol kesehatan. Untuk kesehatan dan kenyamanan kita bersama saat beribadah, diminta kepada seluruh jemaat yang beribadah di gereja agar mematuhi protokol kesehatan. A. Sebelum memasuki gereja lebih dulu mencuci tangan dengan sabun dan mengukur suhu tubuh. Selama ibadah berlangsung tetap memakai masker. Duduk di bangku dengan menjaga jarak. 3. Permingguan keluarga dijabu via video streaming YouTube. Di Pangido tuganup ruas ni Huriata nasoboi marminggu di gereja alani sahid menang lansia asa marminggu madijabu maddohoti permingguan melalui video streaming na disiarhon HKP Raja Wali secara live. Di permingguan pagi 2 dohot harian di papungu mapelean jala di pasaha ma tuhuria marhite situ awek manang ditransfer tu rekening HKP Raja Wali di Bank Riau nomor rekening sada tolu opat 2 00 sada tolu sada opat jala boy do ditransfer melalui virtual akun HKP Raja Wali. Napa opat ton pertengahan wek di gereja dohot piajum meeting hari Rabu tanggal 6 April tahun 2022 di Patu Pahuriata do pertangyangan wek maringanan di gereja nani hasuhuton ni ruas dohot parhalado wek walu masuk pukul walu di Pangido tu akar ruas nasoboi maddohoti pertangyangan weki boy mamaddohoti melalui virtual manang Zoom meeting. Napalimahon pakobasion di Pagaran di hari Minggu sadarion borhak do padita resort ima amang pendeta Lahmus Lillahi STH dohot parhalado resort makobasi permingguan di Pagaran HKWP Jake. Naponopon Kopen Distrik 22 Riau. Hari Senin tanggal 4 April tahun 2022 borhat do sudah tamer tuhuria Perawang naing maddohoti Kopen Distrik HKBP Distrik 22 Riau. Napapituhon Parjamita. Di Minggu sadarion amang pendeta Daniel Tambunan STH do nambar jamita di permingguan pagi sada sahat tu permingguan malam jalan marpelian amplok do hita ini madalat tamanupaki nasida nang makobasi di huriat tahun. Napawaluhon pisah sambut di hari Minggu tanggal 10 April tahun 2022 di Patu Pahuriata do acara pisah sambut ima amang pendeta Daniel Tambunan STH namutasi tu HKP Brebes Resort Brebes dohot penyambutan tu amang pendeta di Pasaribu STH ima padita fungsional na baru. Napasiahon pertangyangan pasion hari Selasa dohot Rabu tanggal 12 dohot tanggal 10 April tahun 2022 di Patu Pahuriata do pertangyangan pasion maringanan di gereja masuk pukul 20 manang pukul 8 malam. Napa 10-hon pesta perningotan hari hamamaten ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung dohot marulaun nabadia. Di hari Jumat tanggal 15 April 2022 ima pesta perningotan hari hamamaten ni Tuhan Yesus manang Jumat Agung laos tapatupa do marulaun nabadia. Permanggion di hari Jumat Agung tapatupa do opat tali ima na perjolo ibadah pagi sada masuk pukul 6.30 wib. Napaduahon ibadah pagi 2 masuk pukul 8 wib. Ibadah siang masuk pukul 10.30 wib. Napaopaton ibadah sore dohot ibadah malam masuk pukul 10 pitu wib manang pukul 5 sore. Napa 10 sadahon pesta perningotan hari haheon ni Tuhan Yesus manang buah-buah ijuk pasca sada. Di hari Minggu tanggal 10 pitu April tahun 2022 di Patu Pahuriata do buah-buah ijuk masuk pukul 5 wib. Laos disima akai anak kota sekolah minggu mencari telur pasca. Permingguan di hari pasca sada masuk songon na somal ima na perjolo ibadah buah-buah ijuk pagi sada masuk pukul 5. Na paduahon ibadah pagi 2 masuk pukul 8. Na patuluhon ibadah siang masuk pukul 10.30. Na paopaton ibadah sore masuk pukul 10 pitu manang jam 5 sore. Na palimahon ibadah malam masuk pukul 10 siang manang na jam 7 malam. Na pa 12 pesta perningotan hari hahen ni Tuhan Yesus na paduahon manang pasca kedua. Di hari Senin tanggal 10 April 2022
Ima pesta perningautan ari haheon ni Tuhan Yesus napa duahon manang pasca napa duahon. Di patu pahuriata do padidion napa dia tuaka ianak kota masuk pukul 10.30 wib. Di pangido tuaka na toras asa mendaftar hon ianak kon tuhuria melalui situa wek nabe. Pasapulu toluhon marguru tardidi. Pinabatohom matu sude na toras nanaing mabuan ianak kon laho padidion nabadia asaro matu gereja di hari Rabu tanggal 10 April laho marguru tardidi masuk pukul 14 wib manang jam 2 harian. Napal 14 ton maka tindakon hapor seaon di hari Minggu tanggal 24 April tahun 2022 di Patu Pahuriata do maka tindakon hapor seaon tuaka ianak kota parguru malua tahun ajaran 2021-2022. Napa saplimahon penutupan marguru malua tahun ajaran 2021-2022 hari Sabtu tanggal sia April tahun 2022 di Patu Pahuriata do ujian lisan tu parguru malua tahun ajaran 2021-2022 laos diuduti ma dohot ibadah penutupan parguru malua pinangido ma asa sude parguru malua dohot natoras asa mad dohoti ulauni masuk pukul 12 manang pukul 14 manang pukul 2 harian. Napa saplonopon punguan kor di pangido tu sude punguan kor na adong di huriata asa aktif songon na somal jala patu begihon ede puji-pujian di ganu minggu. Napa 10 pituhon nya dari minggu tanggal 27 Maret 2022 di basa-basa hotuhata dos ada dana boru di keluarga amangkana ibaho inang en boru lubis alamat Jalan Karya Mandiri Perum Suwarna BSD Blok A nomor 8 wek 10 ipas do dak danaki suang songoni natorasna napa 10 luhon mulai minggu sadarion gabir ruas ni huriat tama ima na perjolo keluarga Daniel Manalu Herlin Nurpi boru panggabean pidda huria sian hakai huta tinggi resort huta tinggi daerah Silidung Pangaribuan nuaing nasida maringanan di Perum de Queen Primadona nomor 22 Jalan Bangkinang Ribo Pajang masuk tu onom. Napaduahon keluarga Edward Lubat Tobing inang Lastri Guna Lamtarida boru Manalu Rapdo Sar Danak Bawa Pidahuria sian HKWP Siwaluopu Tarutung. Nuaing nasida maringanan di Jalan Melati Indah Komplek VMP 1 Blok B nomor 6 masuk wek 11. Napa 10 siahon selama ulang tahun HKWP Raja Wali pasaton selama ulang tahun ma tuhamu ruas ni huriata nang nasorwas dope namun ulang tahun kerahilan do ulang tahun pernikahan di minggu on mamu kasih tanggal 1 tanggal sia April tahun 2022 hatani debata tu nama ulang tahun di minggu on sadilihom matuho si sobut roham jala di pasaut ma sakakmi tersurat di Pesalmin 20 ayat 5 na pada 20-on hata moleate pasahaton ni huriata do tu sude ruas ni huriata nang nasorwas dope nong pasahaton pelian siganu minggu pelian pertangyangan pelian keluarga pelian perpuluhan dohot hamulateon songoni nang peliat tahun molo adong kekeliruan manang nahurang jelas di titingon boy malangsung dihubungi situ awek di konsistori soni matiting ni huriata di minggu tasadarion amang inang Tuhan manamang kohi pasu-pasuna dihita. Kapuji Tuhata, marid demeita sia bukede nomor 404 ayat sada. Una cosa divina
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut roha. Imana mangaramuti hati-hati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihita saluhu na manginang. Hata ni debata nagabiturpu jamita. Di bagasan minggon tersurat di Filipi bindutolu mamukasian ayat 4b sahat tu ayat 14. Filipi bindutolu mamukasian ayat 4b sahat tu ayat 14 ujahama tu ita salhuna. Ay molo diri pude bang adong si pangasahonon na di pardagingon dalam au manian tersunat di hari pawaluodo au nasian bangsa Israel marga Benjamin halak Heber tubuni halak Heber halak Parise manghito patiki garang dorohaku mangalili huriai so hasurahat di hati goran nasiap patik alai naung parutungan hiad diau harugiyo doi hujujur alani Kristusi saluhu na do tahe huetong harugion tumi bakon hamuliaon ni panadaon di Kristus Yesus tu haki ala ibana huseako saluhu nei jala orbu-korbu doi huetong asa huomo Kristus asa di bagasan ibana au didapot unang ma marhati gorang siap patik tungsian hapor siaon di Kristus do imahati goran na siya debata na marojahan di hapor siaon asa hutad da ibana dohot hagugoon ni haheon nei ro di hasasaor tu akka hapor suhonna inagabi sa pangalaho au dohot ibana di hamamatene anggiat sahat au tu haheon na siyan akka namate apala naung sanga hutak kupi manaung gabe sundinggan alai say hoyahi do anggia tartakup awi songon naung tinakup ni Kristus Yesus siyaw aleya kadongan dang hurajumi diriku naung sun hutak kupi oddo tahe huhalupahon na dipudiku hueai akka na dijolo dopak pandangi do hupuspus dopak upah hamonangan na siapa jauh ni debatasian gijang di bagasan Kristus Yesusi ima sahakna amang inang di hamu amanami doho inanami mauliate tapasahat di Tuhan pardinggab basai boy hita ipataru siap bagas tabe tu bagas coro ni Tuhanina badiom boy hita marpung amanginang oma partikian na parpudi di hami inalaho makubasi marjamita di tonga-tonga ni huriata HKBP Razawali jala oma partikian na dinggan di hami laho pasahaton hamalation ni rohanami nasalilingon hita di bagas 10 tahun rak marsaor di tonga-tonga ni huriata nian tanggal 10 ipatupado acara temu pisah di sodo hami satu tanggal 10 alai dangadong be partikia namanginang bui hami marjamita om mana parpudi jala om matiki nalehet nadinggan bui hami mandok hata sian tonga-tonga ni langgatanon atik bohadang pajupang behita di hari Minggu manang dang sanga hita marsi jalangan amanginang alani akka kesibukan di hari Minggu nanengro amanginang tutu tung macalas itu rohanami di nama kubasi di Huriaon di HKBP Razawali di tahun 2010 lalu kami majalo tohonan jala di tahun 2010 siama penempatan na parjolo di kami ema di HKBP Razawali tung macarga situ tu pengalaman nahu jalo nahu dapat di tonga-tonga ni Huriaon godang akka pengalaman na arga
pelajaran-pelajaran na baru na arga na hujalo siya tonga-tonga ni Puriat HKBP Raja Wali. Jalatung macala si tutu rohanami maddo mauliate do hami amanginang dihabur muna parhalado nang akka ruas ni Huria. Tung macala si tutu rohanami binabuhi hita harak marsaur dinggap parsaur ta sebagai 10 tahunon jala amanginang magido tangyang hami siap kamu saluhuna anggia bui mardalan denggana ka proses perpindahan nami saat di tanggal 10 pitu pas di mata ni pas kai diojak ko mahami di HKBP Brebes Resok Brebes Jawa Tengah jala anggia mabui mardalan dengga sude akka prosesi amanginang totu salelengon omatikina mandok hata hami totu adong hahurangan, ada banyak kelemahan amanginang, ada banyak hal-hal yang secara tidak langsung sadar tidak sadar mungkin membuat amang dan inang merasa kecewa, merasa sakit hati mungkin amanginang mengido maaf pami. Nah pasti molo ubereng museaka pakubasion baga 10 tahunon tumacala situturo hanami diparhatian muna dihaburjuan muna parhalado nang akaruas ni Huria tangyang nami dihamusaluhu namanginang anggia di pasu-pasu Tuhan dia kaparkarejuan dia aka ulaun ditabay Tuhan akalas ni roha dia ditabay Tuhan aka pasu-pasu itu ngatongan ni keluarga muna manginang molotung pe jarak sepertinya membuat kita berjauhan alai pos doroha ikatan kasih bersama Tuhan kita tetap sebagai saudara moladong tiki nadingkan boy hita pajup panghadua manang di dia boy hita tetap berkomunikasi baik lewat telepon baik lewat WA. Nah pasti amanginang komunikasi tidak akan terputus karena saya pribadi kami keluarga merasakan ikatan emosional dengan HKBP Raja Wali ini. Mau lihat emang disaluhuna di akka parsorata. Amanginang molotaboto kupu-kupu dia sebelum menjadi kupu-kupu yang utuh tentu dia masih bisa kita katakan wujud kepompong. Nih. Jadi sebelum kupu-kupu itu bisa terbang bebas, maka kupu-kupu dia akan melewati proses ketika kepompong itu terbuka, kemudian kupu-kupu itu akan bisa terbang. Molo tabayak ko namanginang tabereng kepompong. Kemudian seolah-olah kita mau membantu kupu-kupu itu keluar dari kepompong itu, kita merobek kepompong, apa yang terjadi? Kupu-kupu tidak bisa terbang. Jika kita membantunya dengan merobek kepompong itu, kupu-kupu akan jatuh, dia tidak akan bisa terbang. Ima perjuangan nih kupu-kupu. Artinya dia melewati proses yang berat ketika dia ingin menjadi kupu-kupu yang utuh, kupu-kupu yang bisa terbang. Dia harus melewati proses yang sangat-sangat pahit bisa dikatakan, sangat berat. Bayangkan namanginang kupu-kupu sebesar ini, kepompong sebesar ini, kemudian dia harus keluar dari sana dengan sekuat tenaga. Ketika dia mampu keluar, dia dapat terbang bebas. Ale mau lo tahu rupi, mate ma kupu-kupui. Songoni ma perjuangan ningulu ni jolma. Dapat saya katakan namanginang hidup ini adalah perjuangan. Bereng mak, kita selama hidup akan berjuang menjadi orang yang terbaik. Selama hidup kita akan berjuang menjadi yang lebih baik dari sebelumnya. Perjuangan untuk menjadi orang jujur, perjuangan untuk menjadi orang benar. Bahkan anak-anak Toras berjuang di Dengoluna. Bagaimanakah masa depan anak-anak itu diperjuangkan supaya anak-anak dapat berhasil, anak-anak dapat bersuka cita. Jala salelengo di Ngoluna manginang perjuangan hidup kita juga adalah bagaimana kita berjuang untuk memahami rencana Allah, cara Allah
untuk menjadikan kita sebagai orang-orang yang bersuka cita. Amanginang, di dalam proses perjuangan itu kita akan melalui hal yang pahit, hal yang menyakitkan, yang seolah-olah menyiksa. Demi apa? Demi tercapainya kehidupan yang baik tadi. Seperti kupu-kupu tadi, perjuangannya dimulai dari hal yang sangat berat. Songoni manguluni zolmai, perjuangan hidupnya akan dilalui dengan hal-hal yang pahit. Dan proses yang pahit itulah yang justru akan membentuk kita menjadi orang yang kuat, akan membentuk kita menjadi orang yang kokoh, orang yang tahan uji. Di bahinya manginang, kita perlu memahami, memaknai kehidupan yang sedang dirancangkan Tuhan dalam kehidupan ini. Adong tolu horong ni parngulunon, naikon taranungkan, tapa usor-usor, nabarjolo masa lalu, napaduahon masa kini, napatuluhon masa depan. Ima tolu horong ni ngulu ni jolmai. Masa lalu tentu berbicara tentang pengalaman yang lalu. Bagaimana kita menjadikan masa lalu menjadi pengalaman dan pelajaran untuk hidup. Kemudian di masa kini adalah hidup yang patut kita syukuri. Dan kehidupan di masa depan adalah bagian dari pengharapan. Kita tidak tahu bagaimana masa depan kehidupan kita, tetapi kita berharap hidup adalah hidup yang baik. Masa depan tidak akan lepas dari kehidupan masa kini. Amanginang, hidup masa lalu tentu tidak terlepas dari kekurangan, dari kelemahan-kelemahan, dari kesalahan-kesalahan. Dan dari kehidupan masa lalulah kita akan belajar bagaimana untuk menghargai kehidupan masa kini. Galuk tahun tak praktek kode. Molo Jepang jam 00 di tahun baru, marpung udah ke keluarga. Mandok hata dosu di keluarga. Pak, mangido mapa udah di tahun nasalpi. Jala tadok dok di tahun naburuki. Goda ngakah aku mangido mapa udah. Ayo do tadok terus amanginang. Ganup tahun. Lapatan tadi sih. Dengan melihat masa lalu, tugas kita adalah bagaimana kita mempertahankan yang sudah baik, memperbaiki yang tidak baik, mengembangkan yang sudah baik, sehingga apa? Sehingga kita akan mampu menata kehidupan di masa kini. Jalai ngok mamanginang porsi ni ngolu nadidok masa kini adalah bagaimana kita menjalani proses kehidupan ini dengan mengandalkan Tuhan. Bagaimana kita menjalani kehidupan masa kini dengan tetap selalu bersyukur kepada Tuhan. Sembari kita mengucap syukur, kita juga berjuang, kita juga berusaha untuk mencapai kehidupan yang baik. Bagaimana kita menjaga pola kehidupan, bagaimana kita menjaga hubungan yang baik dengan keluarga, dengan rekan-rekan sekerja, dengan para sahabat-sahabat. Terlebih bagaimana di masa kita menjalin hubungan yang baik bersama dengan Tuhan. Amanginang, ketika kita mampu menjalani proses kehidupan di masa kini dengan ungkapan syukur kepada Tuhan dan dengan perjuangan hidup, maka kita tidak akan lama-lama berkeluh kesah. Kita tidak ada yang perlu untuk diratapi, tetapi justru kita akan berpikir bahwa hidup saat ini adalah karena kebaikan Tuhan. Amanginang, hanya orang-orang yang demikian mampu menjaga pola kehidupannya, mampu menjaga hubungan yang baik dengan sesama, dan mampu menjaga hubungan yang baik dengan Tuhan. Pada akhirnya kehidupan di masa depan sudah dijamin, yaitu kehidupan yang tidak mengecewakan. Dan mungkin amanginang tahirim asahi pas kita sahat umur 50 tahun manian, 60 tahun manian. Tapi kehidupan di masa kini pola hidup tidak teratur, pola tidur tidak teratur, pola makan tidak teratur, tidak mungkin. Dan mungkin amanginang kehidupan di masa depan kita berangan-angan mamora manian au. Alai di kehidupan di masa kini adalah kehidupan yang boros, hura-hura. Tidak mau menghemat, tidak mau menabung atau lain sebagainya. Dan mungkin namanginang ngulut tadi masa depan natahirim imangulu natar pasu-pasu nasihat Tuhani HP dohi tasihat Tuhani di masa kini. Dan mungkin
keluarga akan harmonis sampai di masa depan. Ketika di masa kini keluarga suami dan istri tidak dapat merajut tali kasih yang baik selama hidupnya. Artinya manginang, hanya orang-orang yang berhubungan dekat dengan Tuhan, maka dia akan mampu menjalani proses kehidupan ini. Baik buruknya kehidupan, pahit manisnya kehidupan, dia akan menatap dan melihat ke depan. Dopak Kristus, dia akan melihat bagaimanakah Kristus sebagai sumber mukjizat, sumber pertolongan. Kita belajar dari Paulus, bagaimana kehidupan masa lalunya begitu kelam. Dia orang jahat, dia penganiaya, dia pembenci Kristus. Didok nakin, diturupuk tahun. Tetapi dia belajar dari kehidupan masa lalu, bagaimanakah dia memperbaiki kehidupan masa lalunya menjadi orang yang berjuang untuk menjadi pemberita Injil. Harapan si Paulus di masa depan, rarat mabaritai, lam gudang akana porsea, lam gudang akana malua, sonaria manginang, tahilala do. Pengharapan si Paulus di masa lalu, di masa depan, masa kini yang kita jalani, kita dapat menikmati pemberitaan Injil. Kita menjadi orang-orang yang dikuduskan, orang-orang yang telah diselamatkan. Cara pandang hidup Paulus berubah total ketika dia melihat ke depan. Kristus adalah sumber pertolongannya. Paulus sanggup melupakan sejarah kehidupan yang begitu kelam, tetapi dia memperbaiki cara hidupnya yang lama. Dan berita baiknya pada hari ini amanginang, jika Tuhan mampu melakukan itu di masa lalu kepada Paulus, Tuhan juga mampu melakukan yang terbaik dalam kehidupan kita di masa kini dan di masa depan. Bagi Tuhan amanginang tidak penting apa yang telah terjadi di masa lalu kita. Tuhan tidak pernah menghitung-hitung seberapa banyak kesalahan kita, seberapa banyak dosa-dosa dan kelemahan kita yang kita perbuat di hadapan Tuhan. Namun yang Tuhan inginkan adalah bagaimana kita berjalan sesuai jalur yang ditetapkan oleh Allah, sesuai rel yang ditetapkan oleh Tuhan. Ketika kita berjalan sesuai jalur itu, maka kita akan sampai pada tujuan masa depan yang penuh pengharapan. Karena pengharapan tidak pernah mengecewakan. Amanginang, kita belajar dari seekor rusa dan seekor singa. Dari segi kecepatan, rusa memiliki kecepatan yang lebih tinggi, kecepatan berlari yang lebih tinggi daripada seekor singa. Kalau penelitiannya, rusa itu mampu berlari 90 km per jam. Tetapi seekor singa dia mampu berlari 60 sampai 70 km per jam. Seandainya mereka berlari, rusa dan singa, pasti rusa yang menang. Tetapi jika kita lihat yang terjadi, kita misalnya menonton di media atau di televisi, cenderung rusa itu sangat mudah untuk diterkam oleh singa. Cenderung rusa itu sangat gampang sekali untuk dimakan oleh singa. Mengapa amanginang? Ketika rusa diintai, ketika rusa dikejar oleh singa, dia merasa takut. Karena ketakutannya, dia menoleh ke belakang. Sudah seberapa jauh singa, sudah seberapa dekat singa hendak menerkam rusa itu. Pantauan ke belakang itulah yang membuat lari rusa semakin melambat. Ketika dia melihat ke belakang, memantau yang di belakang, itulah yang membuat kecepatannya semakin melambat. Kemudian dengan mudah singa memangsanya. Andai saja rusa tidak melihat ke belakang, dia hanya melihat ke depan, dia berlari sekencang-kencangnya, tentu rusa tidak akan mudah diterkam oleh singa. Amanginang, apa yang dapat kita petik dari itu? Seekor singa dan seekor rusa. Banyak sekali waktu-waktu kita melihat ke belakang, melihat kesalahan, melihat kegagalan dan kegalauan masa lalu, sehingga cenderung membuat kita tidak percaya diri, membuat kita dihantui rasa takut, dihantui rasa gelisah, sehingga kita ragu menggapai kehidupan yang baik di masa depan. Yang mau saya katakan amanginang, masa depan tidak ditentukan oleh masa lalu.
berhenti melihat ke belakang, berhenti berkeluh kesah, berhenti menangis, berhenti kita meratapi kehidupan ini, tetapi lihat ke depan. Tuhan sedang menyediakan hal yang lebih baik yang kita rancangkan, bahkan yang di luar dari pikiran kita. Nah, saya mau mengajak kita menginang untuk mau menyadari lebih dalam lagi. Sebenarnya kita tidak bisa berbuat banyak dengan apa yang telah terjadi dalam kehidupan kita. Namun mari dengan kerendahan hati kita menyadari bahwa saat ini ketika kita mengalami persoalan, ketika hidup kita terasa pahit dan memiliki banyak kesulitan, disitulah Tuhan sedang memproses kita. Supaya apa? Supaya kita kuat, kokoh, tidak tergoyahkan. Seperti kupu-kupu tadi, dia membutuhkan perjuangan supaya dia bisa terbang. Seperti itu kehidupan kita. Ada kalanya kita membutuhkan perjuangan supaya kita dapat berlari bebas. Amanginang. Oleh karena itu mari kita mengatakan lewat iman kita, aku melupakan apa yang di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. Ido ngolu halak naporsea. Aku melupakan apa yang di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di depanku. Di bahini amanginang, molo didok senari minggu judika, luluhon awale Jehovah. Berikan keadilan kepadaku ya Tuhan. Itu hendak mengatakan bahwa kita ini orang lemah. Kita tidak ada apa-apanya. Bahkan kita tidak dapat mengandalkan kebaikan kita, mengandalkan kekudusan, mengandalkan ketaatan dan segala perbuatan baik kita. Semua itu tidak bisa kita andalkan. Kita hanya mengandalkan anugerah Tuhan yang ajaib yang telah kita terima melalui iman kepercayaan kita. Holan ibanado nabui pasonang rohata. Yang terakhir amanginang, hidup ini adalah perjuangan. Bagaimanakah kita dapat menjadi pengikut Kristus yang setia? Asa sa pangalaho ita dohot tibana. Ido nakin na di dokter puktaon. Asa sa pangalaho ita dohot tibana. Itu perjuangan. Bagaimana kita berusaha supaya kita sama seperti Kristus. Di bahenia manginang. Bahem mahadiriomu gabisi pangulu. Guriton akan nauli di bagasa roham. Uhud lului akan adenggan. Pasiding bolokon akan naroa sia roham. Pasiding akka ulaon naroa sia bagasa dirim. Pature dirim. Pature ngolum. Pature pangalahom, pature roham, pature pakkatayommu. Ingok mamanginang, hita sadiri dong naboy mabahen gabe jolma dedenggan hita. Dungi di patau debata mahita gabe halak si partigor. Alani amanginang top pamadirim sauli ulina sadenggan-denggan na dukoni gabe jolma na marlapatam mahamu. Bahem madirim gabe songon aek matamual. Bahem madirim gabe songon aek matamual. Gabe dalan haroroan nauli, gabe si palas rohani jolma, gabe si paro nadenggan. Dukoni sude majolmai yang mengenang marlas di roha, manahui matamuali sian dirita. Nabuy palabok roha, jala nabuy pasonang roha. Ima perjuangan tamanginang dingulut tadi masa kini. Maka di masa depan kita akan memperoleh apa yang telah dirancangkan Tuhan. Amin martangi yang mahita. Pinuji pinasangak magwarmo ali Tuhan. Nausobahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Tung macalas itu tu rohanami di leoko di hami ari nabadia. Asamara di hami satu kesian aga ulon nami. Asamar ningot hami di aga denggan di basam. Di ari nabadio marpungo hami di bagas coromon. Rak mamuji pasangapon guarmo nabadi. Ale Tuhan tu maca si koplas ng rohanami. Inabuy hami manangihon hatam nabadi.
na manungguli ha porsyon nami, na ikoboy do hami mangasahon guarmo na badiyay, saliling mangulu hami di Portibyon, ato ngali Tuhan. Marhite tordimi tordi porbadia, imana mangaleho gugo di hami, patupahon akka na dinggan, ito nga to nga ni parmuluan nami, asa marhite hadirion nami, lamar sangap guarmo labade. Mauliate mali Tuhan ninaboy ak karuas ni Huriam, marpungu dia palatikyon, pasu-pasu sa luho na karuas ni Huriam, ninamangula ak kaulaw na museng di bagasan sa Domingo ke depan. Ho mali Tuhan, na mga ramoti, na madongani, na mga leho bisuk, na mga leho gugo di akka parkarezuan na, asa marhite-hite akka na niulatangan, sudi akka ruas ni Huriam, taruli, dilas ni Roha, na nang pinasaha mo tonga-tonga ni keluarga Nabi. Ale Tuhan mangido hami todo pamo, dia karuas ni Huriam, nagale sonari ala ni parsahiton na, ho mana mamasumasu, ho mana mangaleho gogo, marhiti akka ubat, si panganon ng tangan dokter, ima parhiti amo, nalaw pasahaton pasu-pasum, marhiti-hiti akka hay paso ni. Posrohan nami ale Tuhan boy mo si hami pajupang do akka ruas ni Huriam, na libagas sa parsahito ni. Pajupang dibagas coromon, mamuji pasangapon guarmo na bade. Dia karuas di Huriam mali Tuhan na dibagasan arsa ni Roha. Ho mali Tuhan na mga puli, na mga leho gugu. Ho mali Tuhan na madongani, papos rohana. Asa tuktong marpakirimot tuho. Dia karuas ni Huriam na mga luluy parkarejuan nang na mga luluy si rokap ni Tordena. Asa ho manapatuduhod dalan na dinggan ali Tuhan. O mana mga ramoti akka usaha na binayin na sida, asang giat buy dapo talas ni Roa karuas ni Huriam, marhiti-hiti akka paso-paso na nang pinasaha mo to na sida. Dia karuas ni Huriam mali Tuhan, na makasiholi adong danak dito nga tonga ni keluarga na. Ho mali Tuhan na madongani na mga ramoti, asa ho na manuaton pakirimon na mangulo, suaton habengeton ni Roha, di bagian sa roha ng pikiran na sida. Asa tong benget roha na sida lito hapay may mahon las ni Roha, marhite kehadiran anak itong atongan ni keluarga na sida. Asa sikop las ni Roha, sikop hagabiyon itong atongan ni keluarga. Pos roha nami tanga dong naso tarpatupaho ali Tuhan. Ali Tuhan pasu-pasu ma karuas ni Huriam na dibagasan las ni Roha di apalatikyon, dileo ko umur na gajang, marhiti-hiti ulang tahun pernikahan ng ulang tahun kelahiran. Dileo ko gajang umur atong ali Tuhan, tabay makapasu-pasu, tabay makalas ni Roha di akaruas ni Huriami. Pasu-pasu pardalanan ni Huriam, hagabi pirazawalyo na ali Tuhan, marhiti-hiti akapakubasyon akaprogram. Ang giya mali Tuhan, marsada ni Roha mi saluho na karuas ni Huriam ng hami akaparahladom, patuluson sakap mo, marhiti-hiti pakubasyon, Huriam hakabipi razawalyon. Asalam marsangab gor mo badiya Tuhan. Jalalam patar harazom mo. Ito nga to nga ni Portibyon. Pura jumi hamil Tuhan. Pardusa na gudang do hami. Badiya yang goho. Ali Tuhan mangido hami to ado pamunang jujarak ka dosa nami ali Tuhan. Asiro hampataw mahami majalo pasu-pasumi. Walang mga sahon guar niyan amo Tuhan Yesus Kristus. Martangya kami tuho. Amen. Tapuji Tuhatta, maridehi ta siyang bukwet de 510 tapasaha mapiliata. Señor, dame
martangya koma peliata martangya yang mahita. Ale de bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salut sila olehon na dinggan doho naso libasa na mauliutus. Kupasatami masian na nilomi tuhami pelian nami tuho. Sejalo maiga bewap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siak kami pelianon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sila olehami tuhami. Asalam girgir hami madok boleh hati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, sa Roma harazommo, sa isaut malomo ni roham di banua tangosong na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hangulua siapari, se sama dosa nami songong panesa nami, di dosa ni dongan amardosa tuhami, unang hami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodim. Amin. Horas selamat hari Minggu ma dihita saluhna